Dyma i chi stori dda. Mewn tre dywyll di, mae yna stryd dywyll di. Yn y stryd dywyll di, mae yna di tywyll di. Yn y tŷ tywyll di, mae grisiau dywyll di. Nawr y grisiau dywyll di, mae seler dywyll di. Ac yn y seler dywyll di, mae sgerbydau'n byw. Mae yna sgerbwn mawr, a sgerbwn bychan, a'r tŷ sgerbwn. Wwff! Mewn seler tywyll di, mewn tŷ tywyll di, mae'r tri sgerbwd yn cysgu'n drwm. Pan... Helo! Am lenwe. Es i ynddo fe. Agor ei ffindo mas. Syniad da. Dau docyn. I fynd ar y tren ysbryd. Tren ysbryd? Siwr allu di gael tren ysbryd os nad os ysbrydion i gael. Ti'm yn credu mewn ysbrydion? Nag o i ddim. Wyt ti? Odw. Ac wyt ti, ci? Dere am reid ar y tren ysbryd. Gei di weld. Glyw! Co! Be ti'n weld? Y tren ysbryd. Doch alai, please. Wela'r tren, ond wela'r ddim ysbrydion. Bent yn ei! Mawr, mawr, go! Sbrydion! Drycha mawr! Wedes i ddod iddo fe! Sbrydion? Ble? Fanna! Dere bychan, i ni fynd eistedd lawr nawr. Mawr, go, ysbryd. Wela i ddim ysbryd. Mawr, go. Bychan, dere, dos dim ysbrydion i gael. Nag os e wir. Dim ots o gwbl, bychan. Fi'n cael sport a beth. Dyw e'n llawer o dren ysbryd, ydy e, ci? Wff, wff, wff! Cw ysbryd, de? Bychan, ti oedd yr ysbryd, de? A fe ges ti'n ofod i hefyd? Fi, ofon ysbryd, dim siwr beth. A grynda ma, bychan, fydden i ddim yn ofon thon tri o ysbrydion, reit? Dawari! Ble i ni? Co! Gysys ysbrydion! Ger ymlaen nawr, sti'n byd mae i'w ofni. Dere ymlaen am dipyn o sbryd. Bent yn ei! Amser mynd. O, na! O dre'r ysbrydion, mewn i'r nos tywyll di, dros y bryn tywyll di, trwy'r dre tywyll di, i'r orsad tywyll di, tri sgerbwr blinedig yn gadael y tre. Dyna sbri. Dre, tawn ni yna rhywbryd to. Ac yn y dre tywyll di ar y bryn, mae pawb yn mynd ar dre gysgu. Ond, ydyn nhw. Hoffech chi gael tri? Ooh! Ooh!